Herkese merhaba. Yine harika bir köpek ve sahibi yakaladım. Kendileriyle konuştum. Röportaj için, konuşmak için izin istedim. Size hemen çekeyim kendilerini. Evet, Maltepe Starbucks'tayız. Merhabalar. Merhaba. İsmim Gökmen. Memnun oldum, İlayda. İlayda Hanım merhaba. Merhaba. Bu hanımefendi ya da beyefendinin ismi? Cedric. Cedric. Evet. Anlamı nedir? Bir anlamı var mı? Harry Potter'daki bir karakterden geliyor. Harry Potter'daki karakter. Ben söylediklerinizi tekrar ediyorum çünkü çok gürültülü burası. Tamam. Sizin sesinizi almayacaktır telefon. Tamam. Ben tekrar etmek zorundayım. Cedric merhaba. Bir Cedric'le tanışalım önce. Bir elimizi koklatalım. Cedric çok heyecanlı gibi. Yemek var olduğu için heyecanlı. Cedric kaç yaşında ve cinsi nedir? Cedric 4 aylık bir Pomerian yavrusu. Ben cinslerden pek anlamıyorum. Tekrar söyleyeyim. Pomerian yavrusu. Pobelian 4 aylık. 4 aylık bir Pobelian yavrusu. Evet. Hangi ülkeye ait bu ırk? Tayland'a ait. Bu daha fazla büyümeyecek boyut olarak sanırım. Yani şu an 1 kilo 600 gram. Büyüdüğünde 2,5 kilo var. En fazla 2,5 kilo olacak. Boyu falan uzamayacak. Boyu bu şekilde. Cedric merhaba. Bırak yemeği. Cedric. Şimdi Cedric'in huyunu suyunu bize anlatır mısınız? Neyi sever, neyi sevmez? Yürüyüşleri çok seviyor. Kolay yorulmuyor ufak olmasına rağmen. Ve çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Yaşı gereği de. Sanıyorum keki böreği çok seviyor. Yani genel olarak yemeği. Masada gördüğüm şeyleri yemek için can atıyor. Özel bir yeteneği var mıdır? Hoplamak, zıplamak, getirmek, götürmek. Yani yok henüz. Çünkü 4 aylık olduğu için daha öğretemedik. Doğru. Ama ilerleyen zamanlarda öğrenecektir diye düşünüyorum. Tuvalet eğitimi de yok şu an. Tuvalet eğitimi var. Var mı? Var. Çok güzel. Harika. Onu ne kadar, kaç aylıkken öğretebildiniz? 2,5 aylıkken öğrendim. Süper. Genelde 6 ay diye biliyorum ben ama. Öğrendi. Arada bir kaçırmalar oluyor tabii de genel olarak. Hatta birazcık seni yere bırakalım. Cedric. Hey. Çok güzel. Böyle daha güzel. Böyle daha tatlı. Allah'ım. Bunun tüyleri hep böyle olacak. Aslan yelesi gibi. Bu şu an bebek tüyleri. Bir kısmı döküldü. Bir kısmı dökülecek. Dökülecekmiş tüyler arkadaşlar. Cedric hiç benimle ilgilenmedin yahu. Şişt. Yemeğe zıplıyor değil mi? Biraz yiyecek verelim bakalım ne yapacak. Neyle besliyorsunuz? Mamayla. Onun haricinde bir şey veriyor musunuz? Onun haricinde tatlı bir şey yemiyorsan biraz tadına bakıyorum. Tatlı haricinde yedirdiğiniz şeylerden veriyorsunuz. Çok güzel. Cedric, hadi biraz oynayalım, videoyu bitirelim. Cedric. Hey, hiç ilgilenmiyor. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Sizinle de memnun oldum. Rahatsız ettim. Kusura bakmayın. Afiyetler olsun. Ne diyorduk? Yorum yazınız lütfen. Yorumlarınızı okuyorum. Abone değilseniz üye olunuz. Takip ediniz rahat. Daha ne olsun. Kendinize iyi bakınız. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.